Le ndawo yesikhumbuzo izaqaphela igalelo nokuzinikela kwamajoni abalelwa ku-1,600 nawaswelekela kwimfazwe yehlabathi i-First World War nangazange alinikwe iwonga ngegalelo lawo. Kusungulwe ukhuphiswano oluqale namhlanje nalapho kuzakhutshiswana ngembono zendlela emayenziwe ngayo le ndawo yesikhumbuzo. Today is the launch of the architectural competition for all South African architects and architectural technologists to design a new memorial in the company's gardens to commemorate the fallen heroes that has never been commemorated in the company's gardens with a new memorial. Le ndawo izakunceda ulutsha ngolwazi oluphangaleleyo ngalamaqhawe. In bringing their names home and shining a light on their achievements, I sincerely hope that current and future generations of South Africans will visit the memorial when it's built, will, through their own education and remembrance activities, add detail to the rich story of South Africa's history and depart better for the experience of coming to know these men and honour them. Ophumeleleyo kulukhuphiswano igama lakhe liza kubhengezwa ekupheleni kwenyanga ka-August.